Háliya dahá zaibo Ruáingga youth ókkolor power. Háliya dahá zaibo Ruáingga youth ókkolor power. Hoddúr dassé power asé dé, youth ókkolottu hoddúr dassé gairot asé dé. Háliya Novembor macór 23 taríkka dassé dahá zaibo. Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Ei video specially bana zadde, ziín niki añárar Ruáingga youth ókkol así, mastor ókkol así, teacher ókkol así, ar modorosar student ókkol asé, ar modorosar moloi ókkol asé, ei video specially onorálla bóliyaré bana zadde. Aibó de háliya 23 taríkka dassé cónibar din 9ta baze uggúa movement óibo, uggúa dassé program óibo. Programor location nan óilde Camp 1W, ziyán niki Aiyumor ekkeda Bonkela field asé, fieldor máze óibo de. Háliya dekíyum onoráttu ki gairot asé, ki gairot nái, onorá ki zaiba náki no zaiba. One zodi ekzon zaibolla zodi toiyar óiye de ói tákile one dassé duwá maincóre dassé dhakiyaré loi zaiba. Yían dassé ekkeda tuáñr zimma hísafe dassé onoré aññí dilam. Ei movement ibá dassé gorón nan becá beci zoruliya. Zibá niki Ruáinggalla uggúa hás gorédde FDMN buli hoiyar onorá nam fúinno. Ei mojiliccán dassé hítarar torfóttu dassé gorá giyé dé, kintu eçé dassé honó forók nái. Zidún niki organization asé, zidún niki Ruáingga youth ókkol asé, zaiyaré beggúlun participate óibo dé ei mojilic ibár mazé. Hétolla bóli tuáñttu dé añáttu hámaka participate ówa foribó mojilic yíanoré. Onorá héçe giyé dé ói tákile hámaka toiyari gorí zaiba dé, uggúa dassé dóla bazu fiñdiba, ar zodi faró dé ói tákile uggúa dassé hala bek loiba. Incálla, háliyar programot dassé acá gorí dé, onorá beggún zaiyaré, añára youth ókkol zaiyaré cáñzai diyum bóliyaré dassé aññí acá gorí. Tuñí uggúa youth, aññí uggúa youth, tuñí uddú aññí zodi no zaidde ói tákile ar zaibo hone? Ar onoráttu cúdu youth bóli hotá nái, zattú zattú niki gom lage, hítara dassé zaittoré.